Hello, how are you today? Fine, good. Mr. Taufik, fine too. Untuk drawing and coloring besok, kita mau drawing bird, oke? Nanti step by stepnya, silahkan follow Mr. Taufik. Ya, nanti silahkan make egg, buat telur, tapi telurnya berdiri ya, jangan tidur ya. Telurnya berdiri. Lalu, ya, telur berdiri, lalu silahkan buat garis seperti ini. Satu ke sana, satu ke sini. Next, make eyes. 1, 2, oke. Next, silahkan buat garis lengkung-lengkung untuk bulu di lehernya. Kalau sudah selesai, lalu buat hidungnya. Make triangle ya, tapi terbalik. Triangle-nya 2 kali. Oke, satunya panjang, satunya pendek. Setelah itu silahkan buat wings-nya, tarik garis ya, satu ke kanan, yang satunya ke kiri. Oke, lalu silahkan tarik garis ya untuk bulunya. Bulu pertama, bulu kedua, bulu ketiga, bulu keempat nempel di badannya ya. Kemudian untuk wings-nya, garisnya boleh double ya, dikasih 2, ini juga dikasih lagi. Next, kita mau gambar jari kakinya. Lalu buat seperti ini dulu bentuk dua-duanya, kanan kiri. Jari kedua, jari ketiga. Oke. Next, tarik garis ya dari sini. Sini stop, yang atas juga. Sini stop. Nanti balik lagi sedikit, lalu kasih cabang, tarik ke pinggir lagi. Oke, sudah selesai. Lalu untuk di ujungnya boleh ditutup pakai leaf. Ya, 1, 2, 3. Oke, lalu kita lanjut untuk batang pohon yang dia cengkram. Tarik garis ya di sini, tuh, ya. Lalu ke sini, ya. Keluar lagi, stop. Ini juga keluar lagi, stop. Lalu batang pohonnya kita tutup, ya, pakai garis zigzag. Set, set. Oke. Oke, next kita mau gambar bulu ekornya. Tarik garis ke bawah, 1, 2. Lalu disambung seperti ini pakai garis lengkung-lengkung. Oke, selesai bulu ekornya. Lalu kita mau gambar pasirnya atau tanahnya. Nanti silahkan tarik garis dari tepi sini ya. Set. Nanti tembusnya di sini ya. Nih. Oke. Lalu kasih lagi gundukan tanah yang kecil di sini. Jadi ada 2 gundukan tanah, satunya besar, satunya kecil. Oke. Next, kita mau buat air ya. Silahkan tarik garis ya. Lurus, belok, lurus, belok, lurus. Oke. Airnya sudah selesai, lalu di atas garis tanah silahkan tambahin rumput-rumput. Oke, finish. Silahkan kalau sudah seperti ini mau ditambahin gambar lain boleh ya. Lalu kita siap-siap untuk marking color. Untuk warna bird nanti tolong disiapkan warna orange and yellow. Warna pertama yang gelap dulu tentunya warna orange. Orange di pinggir-pinggir, lalu warna yellow-nya di tengah. Ya. Lalu untuk dalam sayapnya silahkan ambil light pink and peach. Silahkan ambil warna pinknya dulu untuk di pinggir-pinggir, lalu warna pink and peach. Oke, betul. Pinknya di pinggir, lalu warna kremnya di tengah-tengah ya. Kalau sudah, kita mau coloring untuk pohonnya. Silahkan ambil 2 warna brown. Warna brownnya bebas. Yang penting nanti colornya setengah-setengah ya. Setengahnya gelap ya. Setengahnya gelap, lalu setengahnya terang ya. Dibagi 2 saja, tidak usah di pinggir-pinggir ya. Gelap, terang, seperti itu. Next, kita mau coloring face-nya. Ambil 2 warna blue. Nanti silahkan warnain dulu di pinggirnya warna gelap, lalu di tengahnya warna yang light. Sudah selesai, lalu kita mau coloring untuk tanah atau pasirnya. Nah, ini jarang kita pakai. Dark green and Tosca. Oke. Ambil warna hijau yang gelap dulu untuk di pinggir-pinggir ya. Bisa dilihat ya. Tuh. Di pinggir-pinggirnya. Lalu warna lights-nya di tengah. Oke. Next, untuk airnya pasti semuanya bisa. Ambil 2 warna blue yang pinggir, yang gelap untuk di pinggir, warna terangnya untuk di tengah. Lalu untuk daunnya juga ambil 2 warna green, dark and light.
pasti semua bisa. Itu saja untuk drawing besok. Silahkan digambar dulu, silahkan kalau mau di marking dulu juga tidak apa-apa, tapi jangan di coloring dulu. Kita coloring bersama-sama besok waktu Zoom. Oke, itu saja dari Mr. Taufik. Thank you for your attention. See you and bye-bye.